Bonjour, bonjour. Nawapenda na wasalimia tena. Mimi dada yenu Gisele Bio TV anakuja tena kwa siku ya leo. Na washukuru tuendelea kujiabone. Merci beaucoup ambali na karibu. Nashukuru kwa kunipenda. Mungu awabariki. Tumia kaka dada mwenye haya ya Gisele Bio TV amjue. Ni mimi nakuja tena. Mungu awabariki sana. Sitachoka kuwashukuru. Merci beaucoup. Bila kukawia tafadhali, nakuja na maresete yetu kwa siku ya leo. Tutakula vizuri leo. Tunakuja na samaki yetu, poisson ya maji, poisson ya baridi. Njoo hii tutapiga mchuzi ya supu kabisa. Njoo hii tulishatengeneza mbele, tutasukula na citron, tutaweka na chumvi mbele, ishatosha uchafu yote. Njoo hii poisson. Tunakuwa na legime yetu charne nyekundu. Njoo hii. Kula hii legime sana. Vile unaona mimi naileta, kula sana. C'est tellement bon. Kula kabisa hii legime iko bia sana kwa afya. Njoo hii charne nyekundu. Tunakuwa na zucchini yetu, maboge tutachanga. Njoo hii. Tunakuwa citron yetu ya orange na vert na pasale yake. Njoo hii. Nakuwa na gingembre. Njoo hii. Tunakuwa na oignon rouge, matungulu. Tunakuwa na tomate yetu ya mbegu tu. Nakuwa na hai. Wakati tunapiga jikazi uko natia hai ya kutosha. Tunakuwa na poivron yetu vert, orange, jaune, rouge. Njoo hii, carotte. Hatukosei. Tunakuwa excusez. Tunakuwa na ndembi. Tunakuwa na bersi. Chakula zote usikosee hii maepisi. No. Tunakuwa turmeric. Tunakuwa na cinnamon. Tunakuwa na poivre noir. Tunakuwa na viungo yetu ya poisson. Njoo natumikisha kwenye poisson kama ndatia tu na jimbo me hapana mingi mingi. Tumikisha na jimbo. Karibu kaka dada mama yangu wote mwenye endelea kufuata Gisele Bio TV, munisikilize kwa makini. Kusikoma tazarao chakula yenye niko naleta ni chakula ya kuweza kusaidia sana kwa afya. Kuko na probleme ya tension, ya diabete, usineglige kukuwa nakula hii chakula. Ni chakula ya mzuri sana. Kama unataka kabisa uvunje poids, njoo chakula za kukula hizi. Kunaweza kuwa kuko mtu mwenye unajua iko na secret ya chakula kusema bo chakula fulani mimi najua ni chakula ya mzuri. Sasa kusema uweze kukufasiria ile chakula yenye nakulaka chakula ni ya mzuri, hata kufasiria pale. Lakini sasa mie nasema ni ujuzi yenye Mungu ananipatia juu ya nini niweze kuwa tusaidiane. Dada, jikaze, baba, jiabone, subscribe, ambia kaka dada ajiabone. Hamutakuwa desi na vitu vyenye niko nafanya. Ukitaka kabisa sante kukue bien, kwa na sekre ya afya, geukia kwa mama Gisele Bio TV. Hautakuwa desi. Karibuni. Chakula zenye tunakula ni chakula ndio kinaponya, kinashibisha, lakini muko vitu vingine vyenye vinaweza haribu afya kama hauelewi vizuri. Lakini hivi umefika kwa mama Gisele, kwa Gisele Bio TV, hautakuwa desi. Chakula yote yenye tunaleta ni chakula yenye iko bien. Tumia rafiki, tumia kaka, tumia dada. Juu kila mtu aweze kuseve sante yake vizuri. Poids yako itapunguka, utakuwa kabisa bien sana, mwili itakuwa na nguvu, utajisikia kabisa uko free mkila kitu. Juu ya nini? Umekula chakula protein, umekula chakula yenye iko na fibre, unakula chakula yenye iko na fer, kila kitu. Kwa Gisele Bio TV, hamutakuwa desi. Karibu. Nawapenda. Tunaenda anza makusa yetu bila kukawia. Nakuwa na sufuria zetu hapa. Wakati napiga sete wakati yote. Usikuwa napiga machungu ya uchafu hapana. Angalia masufuria yako iko vipi. Chungu zetu zinasukuliwa. Hapana kupigia kuchungu ya uchafu. Tunakuwa na vimamio yetu hapa. Njoo hii.
Tunakuwa na mashine yetu ya kusaga episi, matomate, poivro, yote iko hapa. Mimi napenda tu ya kusagiwa, sipendake ya ngumu kwenye chakula pale. Karibu. Naenda kuchamusha mai. Tenda sukula samaki yetu. Nawapenda. Tunakamata chumvi. Tunaenda sukula waso yetu. Tunadebarase kwanza juu ya nini tupate nafasi ya kukatia. Viko vingi hapa. Shikaze. Jua kukula vile Gisele Bio analeta chakula hii. Ni secret na ipana gratuit. Ingia karibuni. Na kulombo abonne tu. Likez, aimez, partagez, commentez. Juu ya nini chaîne yetu iendelee vizuri, mtaona machakula zote zenye ndakuwa na letu na kulu unajisikia kabisa afya yako inaendeka vizuri. Tunavunja harufu yote ya poisson, na wakati unatengeneza poisson yako kabisa angalia kwa undani vizuri. Uchafu yote ilitoka, tazama vizuri. Hii ni kipande ya kichwa, hawezi elewa uchafu yote natoka. Natoa matete yote makichwa. Kichwa njoo hiki na kisambaza mzuri juu ya nini mabuchafu yote uweze kutoka kwenye samaki yetu. Tunaenda kamula siko yetu. Ndio tunajua kwa sasa kabisa chakula ziko bei kali. Haiko hizi, lakini ukisha umepata ile yako kidogo, nasema pana. Yafani kule bia juu ya nini? Juu ya kuweza kugarder sante yako vizuri. Ndio unaweza tumiko na save pesa ni mzuri, lakini yafaa kuangalia sante yangu iko vipi. Unapashwa save kabisa, unajua sante yangu iko vizuri. Njoo tapata nguvu ya kwenda tafuta ile pesa. Na kama uko na save na sante haiko mzuri na kule vizuri, haitakusaidia na kitu pana. Wakati unaenda katakata hiki hapa yenye unakata kidogo kidogo, hapana kabambi kabambi, kidogo kidogo. Na ushuhuda kabisa machakula hizi nakula, usizarau hapana. Fata kwa makini kabisa. Fata video zote zenye ziko kwenye channel yangu. Nafurahia. Na wendo upratiki vyote niko nafanya. Sisi wanadamu tuko na matatizo juu ya nini? Kiweza kuambia mwenzako hata siri, ukienda pale utapata hii poivro pale, iko shida. Lakini mimi naleta gratuit. Kila mtu ayue, kumbe ndivyo mtu anapashwa kula. Hautaki ukwe kabisa mtu akabambi kabambi, mafuta ishe kwenye mwili, njoo kukula hii. Pana vitu vingine vitu mingi vitenda detruire sante yako.
Wanatia miti ya kuhesabia, hii iko karibu $4 le, hakuna shua. Tumesha kupe legime yetu, tunaenda mwanga maji kwenye poisson yetu. Hapa hawezi sikia tena harufu ya samaki, hapana. Harufu yote ya lake yote natoka kwenye poisson. Hata uingie mnyumba utasikia harufu ya samaki. Huko nani yako wakati unapiga samaki kunyumba, nyumba yote inanuka kabisa, itafuata kitu kiani semene, nyumba iko nanuka tu poisson. Njoo hii uchafu yote natoka, tunaenda mwanga hii maji. Tunaenda weka maji ya ukundu, tunatosha chumvi kwenye poisson. Samaki yetu hii tumesha sukula. Tunaenda weka mafuta kwenye chungu ya kupiga poisson. Tunaweka moto. Tunaenda kupe matungulu yetu. Na wakati unapiga poisson ya supu, usiweke matomate ya mingi wala vitu mingi hapana. Upige kabisa supu ya simple ya mzuri. Hapana vitu mingi. Chuba tote hapa kwake sawa, nezo kabisa unaanguka chini unakufa kabisa. Na kitu kinaweza kusaidia, ananyamaza. Haiko vizuri.
Vitunguu nisha sukula. Tunaenda chaji jembe. Hai yetu njoo hii. Tunaenda weka na tomate. Kisha sukula. Naenda saga. Mekwa pre. Tunaenda weka kwenye mafuta yetu. Tenda weka kwenye legime yetu. Naenda kamata poivron yetu. Tatia nusu hapana yote. Naenda sukula.
Nasukula ainsi. Nenda sukula legime. Nakamata passoire. Naisukula vizuri kabisa hiyo. Tunataka legime na pia haina uchafu, mimi naiko na uchafu. Tunasukula legime yetu vizuri. Kula samaki yako ya mai kabisa, unajua kula samaki yenye iliungiwa vizuri. Hapana matomate ya kopo, hapana machumbi mingi, hapana. Kazi kwa nakula tu ile kwa chumvi yako, hapana machumbi hapana. Ndio mtu mwingine anaweza sema, "Mimi napenda chumvi tu." Shwani yako mie kwangu hapana. Legime yetu hii nimesha sukula. Naweka kwenye chungu.
naweka mafuta. Nenda weka kwenye moto. Angalia sosi yetu ya poisson. Weka citron kwenye sosi yetu. Nenda ukamata maboga yetu na zucchini. Tutaweka kwenye jari nyekundu. Saka ile maboga yetu njoo mazukini. Sosi yetu tunaenda itia kwa pembeni. Pia nini? Samaki isimungulie. Ukiacha tomate tu kitu unatiatia poisson
chungu inalungula na haiyatokota mzuri. Sosi yetu ya poisson ndio hii. Tunaenda weka poisson kwenye chungu. Poisson ya mai ya mchuzi tu. Jude tufikia hapa Ulaya, watu wengi wanasema hao chakula ya supu mimi sipendi. Hapana. Yafaa kuwa na shanje samo ya moya. Hapana vitu ya kuchoma kila siku, hapana vitu ya kalanga kila siku. Tokotesha kabisa, kunya supu yako. Poisson yetu njoo ile nimeshaweka kwenye chungu. Nakamata ingine viungo kidogo ya kutia yulu ya poisson juu ya nini? Juu yenye mimi najua niliweka kwenye tomate haita kolea vizuri. Hapa nini? Tunaenda kamata sose yetu kwenye poisson. Tunaenda weka maji kidogo. Hapana mingi juu ya nini? Juu poisson yo peke inatosha mai. Tunaenda funika. Nenda kwenye malegime yetu. Legime yetu ndio hii. Naenda kuweka machine. Tunamaliza nayo kazi.
Enda weka citron kwenye legume. Enda katakata berseto kuweka kwenye legume. Legume yetu iko na tokota. Enda kuweka ndoo. Wakati kuna tokota na uko na bouger chungu juu ya nini, isibane chini kwenye sufuria. Tunaenda tengeneza ndeni.
kama unapiga na uko nafanya wakati natokota, paso haiwezi lungulia chini kwenye chungu. Enda sukula ndembe. Enda weka kwenye lingine. Tunaenda weka kwenye paso. Hapa haibane chini kwenye chungu. Juu ya nini? Niko na kuje chungu. Naona yote natingizika chini, hakuna yenye inabana.
kuchelewa kukula, uko namaliza kupiga na uko nakula. Hakuna kitu cha kuampeshe ola babu na yala masaada sana. Ndio kuzina na utaratibu, vitu tufai kwa utaratibu. Angalia vile samaki iko na pusha kwenye chungu. Ndio tekniki ya kupiga poisson. Silungulie chini na hii kuwa pure. Kalo sende kula samaki ya viponda ponda. Pana. Unaona? Mengine yetu wazayo inakuwa pure deja. Chakula kizuri sana. Nataka malizia.
Naona mahali kote natengenezea, natoa uchafu. Naweka, tumia tena kesho tena. Angalia poisson. Angalia supu ya poisson. Poisson haipondekane kwenye chungu hapana. Naona napitisha kwenye chungu, haiwezi kupondekana. Juu ya nini? Iko free. Legime yetu iko prêt. Tizani machakula yetu nakuwa prêt. Napiga samaki kabisa ya mai kabisa, unaweka supu. Poisson yetu njoo hii. Angalia mchuzi, samaki haibane chini kwenye chungu, iko bien sana. Yale charde nyekundu yetu hii tulichanga na mazukini na maipisi, njoo hii inakuwa prêt. Sasa mimi napenda ugali sana, ndenda ikula na ugali. Ya namna hii kama unataka unakula tena ndizi, unakula tasa vile na patate douce, iko bien. Wala kama unapenda kwangu unaweza kula kwanga, lakini kama uko na probleme sa vile ya tension, uko na probleme ya sukari, usizoe chakula za nguvu hapana. Unakula jikazo, unakula chakula zenye ziko leger kwenye tumbo. Juu ya nini? Ukikula chakula za nguvu haiko tena vizuri, utasikia mwili haiendeke vizuri. Kula chakula zenye ziko leger, unakula unakuwa sa vile ukukula njoo chakula ya mzuri. Okay, merci sana na washukuru. Watu wamenifuata na watu hakunifuata, mimi nawapenda. Mungu awabariki sana. Tumia kaka dada, jiabone, like, aime. Juu chaîne yetu iendelee vizuri. Okay, bila kukawia na waaga wenye kwa usiku mulale na amani ya Yesu, wenye kwa mchana mshinde na amani ya Kristo. Bye.